Gak bintik-bintik ya? Kayak Garuda. Lurus kan? Kayak elang ininya. Kayak elang. Oh, itu yang jantannya tuh. Jantan ya. Paruhnya kayak burung elang ya. Iya. Kenapa kayak gitu? Hah? Mau apa? Barunya kayak burung elangnya jatuh. Oh ya udah sok. Buangnya nanti di Yang Nggak tahu. jantan, beda kan mukanya. nanti tanyain aja. Ya, kalau ini mah kayak burung elang. Burung apa itu? Lurus ini kan. Itu jenis jantan. Jenis jantannya.